Tas nag hmo. Twb hu qhua zaj kawg, tab sis ntawd lawv tseem mus ya ne hnub ntawd na. Muaj yam ntau mas tseem tshaj tus phab nab ngas thiab lawm nyiaj hli na. Lawv cov muaj ntau los ib hlis no xya yim lab, xya yim lab puab qab tib. Yog cov qhuav qhuav ces lawv ho muab, muab li qub, yim txhiab yim li qub. Tej zaum pem nej pem nce roob lawm twb yuav ntawd xwb ko. Tias poob no. Xyoo tuaj pais no yog yim tsis tuaj hais ces lawv tias poob no. Nws twb hu rau mus hoob mus xais, tes los xam qham poob tas no. Tej no peb yuav qw tes qub tes laus no tua txog, yuav qw tes tshiab tes zoo no cov mus teev mus tias ua no mus cawm xeeb cawm laj rau ntiaj teb. Tej no mus cawm tib cawm no lub kuaj tseg tsis no. Txias dhau a. Tej tag no ces txias txias tas li, qhuav li ntawd. Tag kis no kuv los txav li lauj, kuv tsis thab tas. Thaij khaws cia. Xub ntawd es kawg kuv cov es koj hais ib tsiaj ib taig ib tsiaj ib taig xwb. Muaj li kaum tawm hnub thiab 20 hnub thiab xwb na. Lov tsis yog, nyob rau saum yas ceev ua no txoog xeev yog ib tsoog rau yog ib tso. No yog kwv yog tij ua no nkaus no tag nkaus hauv khawb ua no kuv tso txawm tsis ua los txawm tsis ua lawm kev nyiaj tha los qas li ya los qaug li ze. Tej no ntawd neeb phob li suav ntawd nkaus khoob khuab rau, khoob khuab seb puas pom zoo, puas zoo muag. Mas nyob nrog nab lub xov phem no muaj tej ua nyuag lub li. Luag tsuas thau nej cov nyuj xwb ka, luag thau nyuj luag tsis thau nej ka. Teb mas teb mas pub ua liaj pub ua, pub xuaj no ces los pub ces thoj nplej tam sim no yog. Paub tias Nplog muaj phem dab tsi lawm. Nplog phem li ua tsi, peb Nplog ntxias peb los ces Nplog ntaus nyuj pais xwb. Qhov ntaus nyuj ko mas npog nam me xwb os. Lawv xav li no mas lawv xav nej los ces li no ces lawv yuav khwb them li thaum lawv mab pas yoog lawm. Lawv maj mam txwv zuj zus txwv zuj zus, nej hais tsis tau tawv ua tsis tau tawv ces lawv ua qhab ib, nej tsis muab xam maj hais qhab ob, tsis muab xam maj hais qhab peb, tsis muab xam maj hais ces li no ces lawv khiav nej cov nyuj os. Ua mus ua los ces lawv pib teb os, liaj os, ua los ces lawv pib liaj thiab ces tag. Mab Naj Luj zej zog twb nyob pem na, cov mab pas yoog na, mab pas yoog twb tawm tau los. Tawm tiag tiag mas nej nyob tsis tau li. Yog tshav nyiaj no ces lam yuav daim no lam yuav daim no tau tus yuav tau xij muaj nyiaj yuav thiab no. Yog tus thiab no mas yuav kom tau tshav tau yug mas peb caug lab os. Tau nyuag Tub ko kiv ua no do mus tsuag tsis tau.